Tsawra ai manaw manang ni, anhte ni music hte seng na mai ai software langai mi hpe e ngai shachyen ya mayu ai. Dai software gaw ndai MyChord re ai. Ndai hpe e download galaw ngut sai nga jang, ngai ndai kaw e hpaw dan sa na, dai kaw e dip dat sai. Ndai MyChord gaw anhte phone kaw e download galaw da ai MP3 mahkra hpe e shi gaw anhte ni hpe e gara hku htawng madun na i nga yang, ya ngai tan na, ya ngai kaw buk jahku download galaw da, ya ngai shawng nnan ndai ngwi pyaw ai dinghku nga hpe ngai hpaw dat sa na, dai hpe hpaw dat sai nga jang, shi ya na zawn shi ndai hku wa tan ai, ndai hku tan sai nga jang, ndai kaw e shi jahkring mi la u, ndai kaw e 100 byin jang, shi gaw bung shi tawt ai ngut sai ga re ai. Ya ndai software gaw anhte ni mahkawn buk mi hpe e chord progression n chye ni na matu grai nan perfect byin ai software langai mi re ai. Chord ni hpe shi tawt shapraw ra ai. Buk mi ting na mahkawn chord ni hpe anhte ni aloi ali ndai hpe yu na mai dum ma wa na hku re ai. Okay, ya shi ndai mahkawn hta gaw shi C sharp hte ya na zawn mu taw sai. Ya ndai ni gaw dai chord C sharp ngut jang, ndai bai B flat minor 7 bai, dai ngut jang hpa bai rai na nga, shi matut manoi ndai hku anhte ni hpe htawng dun ma wa na hku re ai. Ya hpaw dat sai. Dai i mu, gade ram hkrak ai ngu gaw. Okay, ngai shakawn mahkawn rai nga ndai Sanpina Ko Twe nga hpe bai hpaw dan na. Ko Twe nga gaw dip dat sai. Dai hte maren ndai wa mung, mahkawn buk mi hpaw shagu hpaw shagu shi tawt shapraw ya re majaw, ndai kaw 100 hpring hkra anhte ni la ra ai. Anhte ni na matu grai nan akyu rawng ai software langai mi re ai. Ndai gaw Android phone re ai. မနက်ဖြန်ကျရင် ဘာလုပ်မယ် ကိုယ့်စိတ်ကူးနဲ့ စီစဉ် ဆွဲ အဲ့ဒီည မောင်တို့ကို ကြုံ ကိုယ်တိုင်ကြုံမှသိတယ် ကိုယ်တိုင်မပိုင်တဲ့ အသေးချာဖြစ်ရှိတာ အသင် Ya Mying Kaba daw nga ai, ndai Hanita na mahkawn hpe ngai kalang bai she dan na, ndai လမင်းရေးသောသီချင်း nga hpe ngai kahtawk dat sa na, htawk dat sai. Ndai kahtawk dat hte maren nang kaw ga baw mung လမင်းရေးသောသီချင်း, ndai kaw mung shi loading byin taw sai, ndai kaw e 100 byin hkra la ra ai. Gara mahkawn, English mahkawn mi rai, Mawa mahkawn mi rai rai, anhte ni ndai kaw e ya na zawn shi software, ndai software hte hpaw na galaw dat jang, shi tawt shapraw ya ai. Okay. Skip mi la na. Dai rai sai. Grai hkrak sai i e. Okay, manaw manang ni ndai software hpe grai nan ra taw rai yang, gara hku down ai nga hpe tan na, shawng nnan anhte ni internet mi rai rai, wifi mi rai rai, anhte ni gaw hpaw da ra ai. Hpaw da ngut sai nga jang, anhte ni na ndai Play Store kaw e sa na, Play Store ngu ai gaw ndai rai sai. Ndai Play Store hpe hpaw na matu Google account langai mi ra ai, Google account hte shang da sai nga jang, ndai Play Store kaw e kahtawk dat sai nga jang, shi ndai hku hkrap wa sai, ndai hku hkrap wa sai nga jang, ndai search nga tam ai shara kaw e, gara hku tam na i nga jang, ya kahtawk dat sai nga jang, ndai MYCHORD chord nga, MyChord nga hpe, ndai wa hpe e, ya na zawn jaw hkra wa gyet u, gyet na ndai hku kahtawk dat sai nga jang, shi ndai kaw e ndai hku bau hkrap wa ai, ndai MyChord nga hte seng ai hkrap wa na ra, ndai hku hkrap wa sai nga jang, anhte ni kaga hpe hkum wa hkra, ndai MyChord Music Chord Finder nga hpe anhte ni dai hpe e wa kahtawk dat u. Dai hku kahtawk dat sai nga jang, shi gaw ndai hku wa tan ai. Dai hku tan sai nga jang, shawng nnan anhte na yet n down da ai majaw, shi gaw INSTALL nga hpe shi wa tan ra, ndai install nga hpe kahtawk dat seng jang, shi gaw shi hku phone kaw install galaw na me ndai open nga hpe e shi wa madun sai nga jang, anhte ni na software gaw anhte na phone kaw ai ya na zawn shi ndai hku lu taw sai ka re ai. Ya na zawn wa tan na sai ka re ai. Okay, ndai video a lu kaw ai ndai software link download galaw ai link ma jaw da na chyeju grai kaba sai, ngai gaw Maram Yu Sa Awng re.